Ko te ingoa o te pukapuka o te wiki nei, ko Kēpapa Hua Rākau. Nā Alice Patrick te tuhi, nā Jenny Cooper ngā pikitia. He aha te kaupapa o tēnei kōrero? He tiro, he kai, he kōtiro. Nī. Ai, me tana kai. Kua poroa te kai, nī. Kēpapa Hua Rākau. Reka ngā kēpapa hua rākau, anei ngā tohutohu. Tuatahi, horoia ngā karepi. Kei hea ngā karepi? Kei hea ngā karepi? Oh, he ārani. He karepi. Tuarua, tīhoretia ngā āporo, ngā huakiwi, ngā panana me ngā ārani. Kati, titiro, he ārani. E tīhore ana ia i te ārani. Titiro, kati, he panana. He huakiwi, he āporo. Titiro, titiro ki te hiako o te āporo. Tuatoru, tapahia ngā hua rākau kia iti. E poro ana ia i te ārani, titiro. Tuawhā, werohia ngā huarākau me ngā rare kōpungapunga. Mmm. Tino reka ngā rare nī. Tino reka ngā kēpapa. Mā wai e kai? Mmm. Mā ngā manuhiri! Nau mai e ngā hua nā Tāne, nā Rongo, nā Tangaroa.